dostum Mustafa Tatar'la Bir Ayda Var İlk Akşamdan parçasını Güzel ses. dinleyeceğiz. Güzel ses. Hoş sohbet. Başlayalım. Bir ay var ilk akşamdan geceden, neydem geceden. Şapka vurur pencereden, bacadan dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, neydem geceden. Uyan uyan yar sinene, sar beni, dağlar üşümüş, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene, sar beni, dağlar haramı, aşma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışırmış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz bende gönlün yoktu, neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar haramı, aşma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelireni boş değil, neydem boş değil. Söylenip söylemez gönlüm hoş değil, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine hoş değil, dağlar haramı, açma yaramı, perişan.